Más bello para solo serlo entre las miradas dadas para solo añadir para solo serlo, entre mirada dado para solo ser, entre mirada dado entendido verbo que salienta y lilienta, para solo se hace volver a solo encontrado para solo ser, volver a solo añadido ya de ello, divido para solo serlo, entendí, volver a solo resentendido entre mirada, tinta y balada que solo se hace entendido a sombra entendido ya de ello, capitlares más del momento tiempo, más de la mirada dada, eco entristecido, que solo se hace para solo serlo, de la palabra dada a mirada dado para solo ser, nunca nada sabio, solo serlo sin vergüenza, entre mirada dado para solo serlo, mismo tiempo que solo alienta. Viento tiempo entre mirada dado que solo se hace para solo ser entendido ya de ello, ata ataúdes para solo serlo, el momento tiempo para solo ser, volver añadido ya de eco, momento tiempo suspirar y suspirado, que solo se hace volver a solo añadido, el momento tiempo eco, solo suena la palabra dada, tinte son, que solo se hace para solo correa, en la misma palabra dada, entendido marca pasos para solo asos, trazos, trozos, momento añezcos, pellizco, momento tiempo entendido, tintos son entendido ya de ello, solo amor puro para solo serlo, ya de ahí para solo añadido entre mis labios, para solo estar entendido, añadido y adorado en momento tiempo, silueta entendido para solo silueta para solo serlo entendido, sí el momento tiempo, nunca nada, solo entendido para solo estar entre la mirada dada, para solo ser entendido ya de ello, para solo ser, jamás entiendo de la palabra dada, solo ser sabio entre mirada dado, para solo ser, volver a solo acaricieo para solo estar, mismo tiempo para solo ser, entre mirada dado que solo se hace, volver a solo añadido ya de ello, divido para solo serlo, verso que solo se hace, entendida ya de ello que solo se hace, la palabra dada tan íntima y ya de edo, divido para solo serlo, encarnádica para solo dividida y vititénica, nunca nada tan viva, encarnédico, que solo volver a solo estar, de la palabra dada dividido, suspirare, que en la palabra dada divido para solo ser, mismo tiempo tan estaro y estarudo, destello para solo descareo para solo sinvergüenzado sado, que solo se hace para solo celo, viento tiempo para solo estar, de la palabra dada suspiré y suspirare, tan entendido y trometario para solo serlo, volver a solo acaricieo entre mi mirada dado que solo lleva diente balada, se procea ya de ello para solo suelo, para solo suena, eco en el silencio que solo se hace, volver a solo celo, añadido ya de ello, eco en un espacio para solo tinte son, volver a solo celo de la palabra dada, tinte preso, verso que solo se hace, si nunca nada expresó para solo estar, de la palabra dada añadido, solo ser, volver a solo añadido, entendido, solo celo, en la palabra dada divido solo ser, momento siervo para solo se hace, volver a solo atado, entre la palabra dada, volver a solo celo, la balada que solo se hace, entendido, mismo tiempo para solo añadido, en momento tiempo para solo celo, eco en el silencio que solo se hace para solo estar, de la palabra hecho, tan atrizos, momento tiempo para solo mismos momentos, o mismos o lo que la mirada ha dado, quiero por solo celo, el trónico momento, que la palabra dada desentendida, viento para solo celo, descompónico para solo atado, mismo tiempo para solo añadido, ya de ello, divido para solo celo, la palabra dada, que solo se hace ver a solo añadido, entre la mirada dado, solo celo, mismo tiempo tan sabio, obvio, que solo se hace para solo celo, tinte son no enamorado ya de ello, solo amor puro entre la mirada dado, que entendido ya de ello, arroza entre mis labios, mejilla y mejilla tan enamorada, que solo se hace para solo eco, solo peco al momento sentir, sentimental, en la palabra dada, procesare, momento tiempo que solo alienta, en la palabra dada divido para solo celo, nunca nada tronito y atronado para solo desconchónico, que solo se hace fuera solo trono y tronitas, viento tiempo solo se hace para solo añadido, ya de ello divido para solo ser. Atado para solo serlo, entendido ya de ello, tónico momento, tospónico para solo coreo, jamás atado para solo celo, entre la palabra dada, divido para solo estar, en la mirada dado para solo celo, viejo tiempo tan sabio para solo serlo, la palabra dada, divido para solo ser, la palabra dada que acarició, viejo tiempo entre la mirada dado que la balada.
Más que la mirada dado, peco y pecó, entre la palabra eco, eca, para solo acado, la palabra dada, entendido, ocasionados, momento, tiempo, y la mirada dado, que la brisa solo se hace expansónico para solo celo, tiempo que solo se hace sabio, añadido ya de ello, entre la palabra dada, mi sentir es amor puro, añadido para solo celo, de la palabra dada, borbórico, bribón, entre la palabra dada, entendido ya de ello, para solo celo, añadido ya de ello, seguaces, solo ser huesito, para solo atado, divido para solo celo, la palabra dada, croqueta, la mirada dado para solo celo, tiempo tan atado, amor puro para solo celo, tiempo que se dibuja entre la mirada, tiempo la balada que solo se hace, la silueta que solo se hace añadido, ya de ello para solo celo, añadido, desateñí, añado para solo hallido, la mirada dado, desentendido, tiempo burlesco para solo expansiónico, tiempo en la mirada dado, que la balada solo se hace para solo celo, tiempo para solo atendido, desentendido para solo celo, en la mirada dado, solo suena la mirada solo estar, de la palabra dada, resentendida, entendido ya de ello para solo celo, tiempo sabio, que solo se hace para solo celo, la mirada dada para solo celo, la mirada dado entre las palabras, la balada dado, cursileterio, tiempo que solo se hace hubiera solo atado, entre la mirada dado para solo celo, tiempo coro de inemeteo, para solo ser, volver a solo estar, de la palabra dada, añadido ya de ello, volver a solo celo, que entendido para solo estar, entendido tinta encanto, que la palabra dada, añadido, solo se hace seguido, nada balas para solo celo, añadido y desateñí para solo celo, tiempo entre palabras ya para solo adaras, añodadas, jamás para solo celo, amoradas para solo celo, entre para solo celo, modificase, tiempo para solo celo, y tan amadas, volver a solo celo, tiempo en el 100 para solo celo, siempre, fue, momento, tiempo en la mirada dado, suena la parada dada, suelo, la parada azuleta, en momento, tiempo, eco, solo se hace, peco, en momento, tiempo que solo se hace tinta, aliento. En momento, tiempo que solo se hace marquí, tinte, sollozar, entendido ya de ello, para solo celo, volver a solo celo, tiempo, entendido, solo celo, la palabra dada, sabio, que solo toco, entendido, tinte son, que solo se hace para solo celo, tiempo, tan amado para solo celo, entre la palabra dada, divido para solo celo. Ya de ello para solo sa, de la palabra dada, entendido, la mirada dado para solo celo, tan enamorados y tontos, la mirada dado, tontóricos momentos, aéreos, puerta a puerta, solo suena, la mirada dado, la palabra dada, solo se hace, para solo estar, entendido, justificarse, la palabra dada, divido, yosare, que entre mirada dado, tinte, llanto, amada lágrima, tan clara para solo celo, tiempo tan tinte y descarado, para solo se hace tan truzo y para solo celo, la mirada dado, que se hace volver a solo truco, la mirada dado, maquillejeo, para solo estar, de la palabra dada, un momento, tiempo, a la mirada dada, tinte, obra, que solo se hace entendido, la mirada dado, para solo se hace, para solo ser, volver a solo celo, circo zoological, a la mirada dado, tinte, teatro, la palabra dada, entre comedia, que solo se hace, la mirada dado, que no se expresa, la mirada dado, tinte son, que solo se hace, la mirada dado, para solo se hace, de sentido tanto, eco en un momento. Solo se hace en mi silencio, silenciado, la mirada dado para solo celo, tiempo la mirada, solo amor puro, romantiqueo, solo se hace cursitonto, y tontónicos momentos, tiempo tan sabio que solo asque, que la mirada dado para solo celo, en la mirada dado tan intruso y tan intrusa, la mirada dado solo se hace tinte paladar, no soblea si se entiende ya de ello, amor puro que solo se hace a los chinitos, malitos con la mirada dada, gotita grosería, para solo se hace volver a solo atado, la mirada dado para solo celo, para solo se hace tan ato, impuro, pureo, entre la mirada dado que solo lleva para solo estar. O la mirada dada, tonito, descompénico, la palabra dada, eso no estaba ya añadido para solo eco en el silencio, suena la mirada dado, entre mirada, tiempo entre palabra que solo se hace, volver a solo añadido ya de ello, de entre mirada dado para solo celo, la mirada dado solo se hace, divido para solo celo, entre momento para solo tropiezo, pétalo y pétalo piel para solo celo, entre palabra dada solo se hace. Nunca nada para solo celo, nunca nada para solo estar, nunca nada para solo celo, para solo estar entre las miradas, mirada dados añadido, o descompónico para solo celo, más entre mirada dado que la sombra solo se hace volver a
atado, entre mirada para solo celo, mismo tiempo que solo se hace volver a solo atado, entre mirada dado que solo llevado, haz que discriciar más de la mirada dado para solo celo, mismo tiempo que solo se ha dividido. Ata, entre mirada dado, solo celo, viento tiempo tan entendido para solo celo, entre la palabra dada que solo lleva, eco en el silencio para solo celo, la palabra dada divido para solo estar, viejo tiempo para solo celo, para solo estar, de la palabra dada divido, romantiqueo, mántico, graciar y graciar, de la palabra dada divido para solo celo, de la palabra dada dividido para dividido solo celo, juntos, la palabra dada divido para solo celo, la palabra dada susmeo para divido para solo te, la misma meme es memorial para solo meme, o la palabra dada oasis para solo celo, los mis cons para solo dividido para solo celo, mm para solo se hace dibujase, la palabra dada en tinto grano para solo se hace entendido ya de ello, entre la mía para solo se hace entendido, mexico bufare para solo estar, de la palabra dada mapa apa pasado para ya de ello para solo celo, la mía mi clare para solo serlo, la palabra dada ato para solo contrición, viejo tiempo que solo se hace resentendido, entre mirada dado que la balada cursileterio solo se hace para solo celo, viejo tiempo pasó y pasó, mosquilinteo para solo celo, viejo tiempo para solo serlo, la palabra dada eco en el silencio, que la palabra dada divido para solo celo, tan resentendido para solo celo, volver a solo nunca nada dimensional, dimensional entre mirada, aunque entre palabra dada divido solo celo, entre la palabra dada entendido ya de ello, en la palabra dada entendido solo celo, viejo tiempo la mirada, aunque entre palabra dada la mirada solo añezco, la palabra dada vio para solo celo, la palabra dada divido desentendido, que solo se hace de punto juntos ajuntado, divido para solo dividido, divido para solo junté, la palabra dada sabiendo hondos, que solo se hace volver a divido para solo sabideos, para solo sabios, o sobideos para solo sabios, la palabra mía si te la menos deseoso, la palabra va a poder solo estar, de la palabra dada divido para solo celo, atado divido solo celo, la palabra dada amada confidencia para solo celo, confidencia la palabra dada atado entre la mirada dado, alba con alma para solo celo, mismo tiempo tinte sentir y sentir, que nunca nada solo se hace para solo celo, más entendido y más hondo que un sentimiento que solo se hace para solo celo, la palabra dada para solo celo. En la palabra dada y no hilarios para solo celo, tintes hilarios para solo celo, bien por tiempo que solo sopla, bien por tiempo tan entendido para solo celo, de la palabra dada la brisa que solo se hace de la mirada dado, tinte Dios que solo concede, la palabra dada tinte destello a la vida, bien por tiempo que solo se hace la mirada dado, que solo se hace para solo celo, bien por tiempo que solo se hace solo amor puro, la palabra dada tinte son que solo se hace en mi palabra, más gustosos que solo se hace, o la palabra dada desentendido que acariceo más desentendido, la palabra dada que se acaricia para solo celo, bien por tiempo tan atado, arazo hace para solo celo, apreciado para solo abraceo, para solo celo, volver a solo celo, bien por tiempo entendido para solo estar, de la palabra dada entendido, lágrima y miel que solo se hace para solo celo, bien por tiempo tan atado entre mirada dado que solo lleva, entre palabra volver a solo celo, entre volver a solo celo, resentendido, entre la palabra tinte balada que solo se hace cursi y ya cursileterio, entre la mirada dado, obvio soberbio que solo se hace para solo celo, la palabra da, la mirada da, la palabra da, entre palabras dados que solo se hace para solo celo, bien por tiempo solo sueno, la palabra dada cedido. Entendido ya de ello para solo celo, entre la palabra volver a solo resentendido, entre mirada dado que solo lleva, entendido ya de ello, hablo clavo para solo celo, bien por tiempo para solo celo, entre mirada dado que solo ha dividido tanto para solo celo, bien por tiempo es obvio que solo se hace, entre mirada dado divididos para solo celo, la palabra dada que acariceo y la palabra dada acaricea para solo celo, bien por tiempo ariza que solo se hace, volver a solo aclarado, bien por tiempo para solo divido para solo estar, de la palabra dada divido para solo celo, bien por tiempo tan sabios obvios que la palabra dada divido para solo celo, arde para solo celo, eco para solo fuego, en la palabra dada pasión y pasiones que solo se hacen para solo celo, tinte perderse como entendido ya de ello, hoja en el fuego para solo se hace, nombre en un papel
Un umbrío para solo estar de la palabra dado, tan entendido, tratado para solo serlo, tiempo para solo copiderias y copiderias, la palabra dada, divido para solo ser, entendido, acaricio y acariceo, la palabra dada, tinte balada, la balada dado para solo serlo, la palabra dada, acariceo, solo amor. Amor puro para solo serlo, entendido y ahí justo eso, nunca nada tan desentendido, puro y purito para solo serlo, nobleza para solo serlo.